Lang ambek pupuk gula yang mirip main pae. Makan. Ya, naskas. Soyok-yokan. Kelaparan. Iya, makanannya semua ayakan. Itu ben warok nah yo. Wis gawe erang-erang diakan wae, tenan. Kanmu tak wis stop karo panganan. Ini sitok toh. Delok lek walik lek. Warek belum. Sama ya? Yo. Bulu nih kilo sih hilang. Bulu apa? Bulu halus. Ada. Urung lo masalah boten. Wong loro ketepengan. Hei, jalan ketepengan. Ya wong lokok nak.
Wong loro mengpatukan dulu. Dia nangis ya. Jangan main buat kakak. Goleki dhewe. Dewe. Kok ngumpang ngumpet to, Dot? Mau deh. Ayo. Udah mulai besar ya.